Hojik tabirasi Radio Lila Meiri Meiton Lishatpi Imoinu. Lila sida saktam langli basing. Atingkok Maru Sidaba gi khonjalda Loitongbam Brajamohon. Mangang gi khonjalda Thounaojam Ibocha. Luwang gi khonjalda Tonjam Priyobarta. Khuman gi saktamda Bilat Meitei. Chinglai Khamba Pakhangba gi khonjalda Yumnam Darendrajit. Phunan khutsu Tenheiba gi khonjalda Brideep Yanglem. Imoinu gi saktamda Modhubala Sanaban. Amadi Piyainu gi khonjalda Ningombam Kalpana. Lila iba Bilat Meitei. Lila puthokpa Sanjit Saikho. Lila si Diamond Radio channel na puthok Radio Lila ni. Tabirase Radio Lila Meiri Meiton Lishatpi Imoinu. Hi ngasi korauno pari konde tanoba Khuman maithong khegumlang mapan ikai tamlakpadi kari thogi buori gaba ipan thau pongma Atingkok Maru Sidaba na pari konde uno kon hunma Khumanna khuleida ta malem leipakna kongyal wasang tabagum punem jari pallo pari konde tanoba haugalu pari napan naigi kaida khongdoi hun tamlakpadi kari thogi no pari ipan thau dia pokpa kari matau di kaubugi laipung thoma pa lainura mapan puthok pidona malem le semnung sem loirabata kuru sidaba thaudabu yaudabra haibus mayauba yaurabra haibus amuk ma na thaiduna kurugim pibuk nunga sathoptana maraiba na pari anida pai mathup chana da chingo yu pari oiba anido koloi minglen saitha chenglo sakta udo pari lamlan ma kanabu oigadagi panthau na pari di sarai hal asiba sana mahi komadola tonba na pari konglo to lauthiba pakhangba singu khoyum masin manawda singu na saruk ahenba khoyum na tikna yai akanba phamthau ayama masaruk oina nungdam biba nabuk thoki na pari Khuman mudi karigi saruk ahenbabu koruna sana nungdam bidabana pari singkhong atonba Khuman nangi yawabu natabadi napan Atingkok Maru Sidabadi pai ma khoi changle tilang khoi dare do pari ne yakai riba yawado achumbadi yawani pari dum hekti oiraga napan kurui kaida pari nahak nadi nidabana pari nasaruk tamdabani ko ipan thau di pokma bawo na pari aton mu Khumanna sari phigau sa khuleida kun phamthau hen bai sarakpu kubi nongdam ngaijari pari singkhong atonba Khuman nangbu nunghonba ngasi koro wanglen sida pari nasaruk athoi babu kurui kaida nirabana pari nasaruk tamlage ko sarei phigau yaroga ba pari ipan thau pokma bawo na pari khuleida kun sarei phigau sa na yajari se pari Khuman nahakpu pari nasabi anigum nasaruk ahen babu pirage samuna samatana langon ani tuna langon sinthangamba Khuman nasaruk oijaro pantho amam pungda sa chatpa angan pungda sa phongba langon sayon chama nipan bu tuna sa phong thopu babu ngamjaro do pari pantho chingu laigisu namu taibang oibagisu matik mayai pumbabu pari nafam lang ngam na tungna leibabu oijaro do pari panthau nongdam akpa lurel thakta thongjare na pari ton ma Khumanna asina sumadom de pari malem lai sembi ahum subi palem nama oibi mahakpu Khuman pokpi palem nama sakna Khuman nasaruk oijaro do panthau pok malem lai sembi palem na Khuman nang bulangonduna nungai yaibi marang kaina wata pada babu pari nasaruk oijaro nungai pungbu thonbiram lage do pari ipan thau pokma bawo na pari singkhong atonba Khuman legi saruk ahenba athoi babu kubi nongdam bibadi na pari Khuman loibadi pai ma kaina penjare pari adum hekti oibada panthau na pari Khuman gidamak nongdam biribi ahum subi lai sembi palem amahik so thakta leiribi palem
Malem le semi ani magi matik mayai silam sintabu mathang leng na pagdambiu na pari khumul ikaida pari nang bunungon ba konde tanoba khuman no pai ma seloi nikta unbi khoijang na nataro do Pantho napan kuru haki phaidabu takta duna yan han sem khibi pi lairembi kuru haki di loinabi taloi oibi magi koloi minglendi nong kheng leima minghun nei Pantho Taibangi maran yumchang labada ima leimaren sidabi mingkauna Taibang pumana khangna khie pari Pantho popa napan sidaba haki thaurei tengbang na ba napan haki samuhaktagi ani subi leisembi nama amaga su puthokle Pantho koloi magi minglendi malem leisat leimatanobi mihulle do malem leisambal loiratung malem pumbagi polumse ani subi nama da sinakhiye malem bo han bada kanglei leisat leyon tanobi mingkau naiye namu taibang oiba singna malem leima ima mingkau nare do pari Maru sidabadi pantho Malem pubi ma pu phabi palem tampakta achachata lengli pali pummana haurak salak pada nata khongda pham yata pham su oirido Koro no mata su waida sonde do palemna pari khuman kondeo namai bu naya na sikna kongam liba pari o kanglei leisat leyon tanobi malem leima nama lebak pu thokau na phade ko pari Unbi nungda thakon nazare apokpa pari singkhong aton ba pari nangi na saruk palem nama gi koloi minglendi napan kuruna sengida koloi khiba minglendi Meiri Meiton Lishatpi koloi minghunnabi palem namani tara changning khak na chak sobi wanglei yening khak na yen sobi wael wangam thaurangbi achi tattabi akhong kangdabi imoinu ahong achawbi mingkauna taibangi yumba lonbu takbi ramgadabi palem moibi namani pari na saruk ayambabu tambirabane khongsalo pari na thausin-tha thaupanglurodo E pantho pokmaba atingkok maru sidaba Napari singkhong aton makhumanna Malem le sapak na punem zariye Panthong nungdam naya thanglurel thakta thong khongdoi hun tamzarege pari konde tanoba napan kuru haksu ikai phamdabu tekhrage ko pari Ishanu Khuman aton ba Ishawi isini inaw Mangang Luwang Khuman ay khoi ahumna Loktak ishay mapan phangba Loktak irin pungi pungmayo Ataw pungdabu punna waitung latung Loktak irin pungdagi Palemi ma lay sembibu lay tirakpadi Tanpang bukaw maray tari Tunguba yoru ba Pwede lamlen kuding Khuman kudam ningsing pungut lay tamlami Khuman pungoy ni lelhawi. Khuman pungu layba mapang kudingi nayamba mangang luwang ay koy anigisu atung saktak pungbo amamam laytamami. Pung layba laypang kudingda puwari amamam tawag kumay shanaki. Panthau sakpa isabi mangango Isanaw. nasano yai maba luwang na yawa manaw tajagedo thokdok asi nongdagini Malem sin batungna mangang pung luwang pung khuman pung na salliba thokdok kumai puarisu malem sanna thupna laikredo singu khoyum thokdok kumai di malem gi thokdok singu matik akpa singu poktak mangphadaba yawa khoithumna babu malem sanna yengadaba ne Isanaw. param masi laibana malem sanna puma bu thon bane adum hikti oibada thokdok kumai puari di tongan le param patapsu khena bane Adum oinamak Pantho salawi sabinimak Nasano ton khumul aiga Mangang luwang isabiniga Malem sin koy jaina
말렘 레셈 이마부 레이티버디 단펑먹 거본 머레 있더라버나 거리 톡신 터고나 빨렘 이마부 단펑거드게 바이머 히리 꼬나 랄랑진 깡비유 이샤노 쿠먼 낭부 바이머 띠랑 카요땀 운비 쿠영 말렘 레셈 이마부 레이티버디 말렘 신버통레도 샤노 이신 이나우 아이코이 어흥기 뽕따나 말렘 산나 통크레도 아와 학종 티다 레이티럭 버부 빨리 마디 딴팡 머리 키드래 나야마디 빠이문 농방네 이샤노디 아톤바 쿠먼 낭슈 마칼 망강 루왕 이샤비 에코이 아니디 남방 럭더레도 이샤노 쿠먼 나하티 샤마 빵글 깐바리 남방드라바 나야마 아니기 이훗 이랭 신두나 말렘 레셈비 이마마부 레이티바다 렘나 땅자 나마이 헨바부 오요하우 꾸루 시다바나 렘나막 꾸비바부 오이세누도 사나우토 나사나 돈 쿠물 에이디 서리와 석벌렘나 말렘 레셈 이마부 단펑들이 파우 레이티 호키게 망강 루왕 이샤비니디 할와이 비르시 샤노도 이샤노 꼰데 따노바 땅자 마이부 헨 꾸루 토부 빵엄바 오이자로 망항 루왕 이사비 아디디 몽바 이란 야이 레이할라게꼬 이샤노 그럼 너 망강 루왕 이샤비니수 할와이 그래 그루 시더비 뻔뻔 토나 마파리 쿰을 아이기더막 이설 오이는 덤비럭나봐 말렘 이마레 셈비부 단펑드드나 땅즈마이 쿠그드라 빠이마이디 레이따데다 바토 이피자 까나가부 야와 바우사나 와사나 시가바 한 예행보다 우벌라모 펑디드고 까나다부 빠황루가네 이뻔뻔토 아팅콕 마루 시드바 막가이다 빠황문했다나 왕렌 틴타다 이뻔뻔 도막가이다 콩도이훈 덤르게 히 땀먹거나부 어디가봐 눅숙 웅자나바 마이통나 말렘 레이들로 콩값 나후이 땀리바 에 파리 싱콩아 돈바 쿠만 노이바 마학니나 야와 거리부 복사 닝리가봐 이뻔뻔 토대 복바 나파리 쿠말라 돈바 쿠레이드꾼 쿠박상도 따라 셈날론 이두 까이들리 싱나 뿌냄제리에 뻔토 호갈로 파리 ngasi korong nong pari khuman na hakna pai man nungbang na nungsuk nungjana na panthau ikai tamlakpadi pai malangla langjen punba kari thobu leibano yawa phiga i seudo pari pantho pokpa na pari ton ma khumuli sar oijero nongdam biba pali mali sembi khumuligi imadu mangang luwang khumul isilina ohumna malim sinthungna mangang pung luwang pung khuman pung buthonna thogdok kumai sanana pale mabu leithiba tan phang makko umare tare mangang luwang isabi oibani di palem le semi mabu tan phang drabada awa hakchong lang thokpang ngamdraduna masano khumun leibu palem imabu leithi horo tangjana mai hen pak oijero kubi nongdom biramlaga lehan kredo ipan thau sat ma bawo napari pai munung mangnare palem imali sembi bu napari khumun le sinnabiu pari bungon ba konde tanoba khumano pari nangdi namu langon ba matam yorak laboido yai phare pari khuman nahak pu langon gadaba palem namabu tan phangjaro panthau tawagi di pari khuman nahakna palem leishembi nama mahakpu tan phanggadabadi pari khuman nahakna singu ama mangan khaiba laning thawringai matamdadi oiroi ko panthau pari khuman nahakna palem leishembi mahakpu tan phanggadabadi namu mapok sayonduna taiwangi ning thaw oiraba wanglen matam maduda
palem lay sembi namana pari nangbu langol lagadabane pari naning tungjarodo ipan panthau sat ma bawo koyum langon tha namuma poktan pali imale sembi bulai thi jarurage pari singkhong aton ba khumano palem nama lay sembi Meiri Meiton Lishatpi isana oibi mahakti Atingkok Maru Sidaba napanaygi unbinung amamba anganba awang-badagi matam ahum machu ahum dagi lauduna napan Sidaba aigi I tangkhay oithangba sakhay dagi sakhiye haibagi damak Imoinu mingkaw naido panthau pokpa atinga ahangba sida hong na chaw na thoklakle haibagi ahong achawbi minghun naido pari panthau minglen mingkhay asimakti taibang yumthong yumjang narabo wanglen aduda mingkaw thakaw narakanido pari atingko maru sidabadi panthau palemobi mahakpo na pari paimo unkoinung punsi toloi tandri pho thakko na bangamba nongdam miu ko panthau na lem namak tan phangjarodo pari Khuman panthau Isano taloy lay Piyainu Isano na una tabra Isabi bungo Khuman bibare mapalang na lay thoro Isano yawawa na sina Isano Khuman pungi bibare lisabio kari yawabu pausana wachana sige yawa pausabu ye kaibiro do nasanogda Isano lay Piyainu napaseloy nikpade unbi khoijang na taro Atingkok Maru Sidaba ipan panthau nongdam maya thang tek pirak pabu thopona nasabi Khuman pibarel ay hakti palemi malay sembi Khuman lagi sar ojaro nongdam bikhabi palema bu leithiba idom tar khongsal lage ithangle no bibare malem lay sembi imabu tan phangnaba leithibadi nasano Piyainu oibisu isabi haina tunginjagi thaurai tengbang naba isabi Piyainu isanu nang nungonbi khoithum naba nawa hai nungon ma yawa pausabu tabadi Khuman pai ma khaina pelida sabi narak mongsong tu khong loibi loya khaktana palem ima ma bu leithibadi isanu oibi na khangna Khuman haina tungin ngam loye isabi maram masilaibana isanu Piyainu na hangna Khuman ihut irengsin Khuman mongma sangai kama panmu konduna Khuman popi palem sangna paima heri kot mapu mabu sena thagonna napari mangni khan Khuman aina lamda tuda turai irei sendana ba yekna bana khudum sandana ba singu mabu sena na thanungda thagonna ramu isano isabi yathang ahakpa nasano Piyainu oibina lurel thakta thongjariye sabi isanung nang yo henbi Piyainu oibina hakpu Khuman aina su taloi ni khanda thabum tara naupubi aibu hekpokpi palemni pai munungda khan nasabi Khuman aina palem imale sembi bu leithiba khongsan bada yekna khurau thangdaba awa analanangdaba lemna tangja mai pakpo oijege ko isabi palem sakpi nangi thogjan pudana khongsan ge ko isano isabi thangleno nungon manangbu isabi yawa pauksabu na tabadi taloi oibi na sano Piyainu di pai mapukning nungoli isano isabi na sunglangi damak katkrabani Piyainu yaibise isano isabi Khuman nangi langon khudingda na sano oibi Piyainu su langon kumpai sanana isabi haina thoganjagi isano isabi Khuman nangi yaipanaba tengpal mapu magi nganglo khada korong nongja khuding thokangda thongni jage ko isabi yai phare isano
He malem le shemi ma nang mu poirei kai leiri ga ba na pari mang le lep la ro ga ba na pari khumna tu khong kaya lan narak mong sang kaya sam sadu yangen marak ta set na phak tur le thi ba di tan phang ma ko mari tre da ko palem korong na nar luai ro loi mai ma sek sang khredo Khuman pung phamoy bana amam man langoi san yangdo lambi su khang khidre khong kam na hui thang bu su thok du yan gum thok lamlen mai ke su khang khidre ma na pari mang na thali bala ye pas na karam na bulan seva thai du sa chi hai ra kai ra ngak to karam na bulan seva palem na pari pai ma se tarang malang oire da ko Khuman laina lamuk nari ba he lamlen pat nangi koloi milen bu wanglen sidagi Meiri pat haina koloi naram lage ko samu khutta maira pai tuput na tais loi bi loya angam maching daw na pom di loi nai da loi bi lung asuk padabu palem le semi mabu tan thung ber le thiruge He malem taibang pan ba mapu Poglen pokpa satlen satpa Atingkok Maru Sidaba ibungo ngasi korong nongda isabi Khuman pibarel na pari oiba Khuman palem le sembi mabu le thiruni uhunna khongsan khibabu yangdo lambi lama khangda awa ture chan chaibi chaitheng phang hedo na he chan hanbiganu ko palem le sembi mabu lep namak tan phangan biyo haidna nanai Piyainu kaubi ai hakna ibungo nangi nganglo thamba leka manba singu ngaklo khadabu leijaba hairang bu hairang punga thol leirang pungoi thel maira sauna than maikruk maikhu khu taret chenja kachari latna thongbu thingbiganu laining thau Namobu Thounaojam kubiu ko he mapure Ai tanglo go oi bane loi bi lung asiri thoine he na mang khreda malang nung sit hoblak le karam na muthe othok pagi nongdam nida muli nganjar ma mairasu singu magi nongdam na tauge haiba matagum nungsi haitan muthpire ima pale mole sembi na pari khumale hakti yangdo lambi ngam na lamang na re na pari kari oi sige pale ngasi korong nongda samu khutta pai maira man muthiba khumale na lamang na khiba loibi lok chap asibu amam loksa haina koloi na ram lage Palem mau le thiuda awa hakchong nai phude ma du na satke hey khami mengala mo uina mengan tam khong doi ge khami meng phum le mai hum se chukka ke mai hum se mai wai re mai hum mai ra gi mangal siri Khuman unbi nung phau na ngalawi makhali malem phau na Khuman unbi phau na ngaliba lok asegi koloi minglendi anga lok haina koloi naram lage ko mang phadu ngasi korong nong dagi oi horo ko He ima le shire le punbi malem le sembi palemo ngasi korong nong loidam waksing thagi tarani thoini panba sajik masau langraba thaba mayai chairaba korong numit yaipha nong sida namom oibi Piyainu na ngamjaba hairang leirangbu hairang punga thon leirang pungoi thelna maira sauna thana maikruk maikhu khu taret senja katna ima nangi na phamlangda thauni jariye pale na pare Khuman isabina ima nangbu leithi jaba
ꯀꯣꯔꯧꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯏꯗꯥꯝ ꯊꯥꯖ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯗꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯄꯥꯔꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯂꯟꯀꯨꯕꯤ ꯅꯄꯥꯔꯤ ꯈꯨꯃꯟꯕꯨ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯄꯥꯔꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯒꯥꯏꯗ ꯋꯥꯡꯒꯣꯏꯔꯕꯕꯨ ꯅꯝꯕꯣꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯏꯈꯧ ꯂꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏ ꯏꯍꯨꯟ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯂꯣ ꯄꯂꯦꯝ ꯅꯃꯣꯝꯅ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯔꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯈꯨꯃꯂꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯤꯔꯤꯕꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯅꯄꯥꯔꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩꯔꯤꯡꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯠꯆꯕ ngasi korou di taruk ni salledo ngasi korou yai pharba loidang wakjing thajagi taragani thuini panba korou numit asidale semi palem na hagna napari khuman mangle pidraba napari khumale hakti khambi mari nungda songsinduna yaibi thwai manga khambi magi maphamlang kat khage ko palem napari na sari pandom lomjari 서리서 생우시도 많은 강선우 바타우 싱라이 컴바 파캉바 바타우 양마나하 반줌바 바타우나 싱고이비버 여와디 쇼이파다버 여와부 싱고이비바니 땀모이버 마학시 마틱 마야이 레이크레다 아염바 땀바디 오이데 바타우 두막니 바타우 나파थौ चिंगलाई खम्बा पाखंबाई हाकसु अरैबा पांगन पुथोकना मैरिंगलिबा खांबी असिबु मैमुटके थौरांगबनी अरेमबद तादुना मतोकले पाथौ चिंगलाई खम्बो नापाथौ फुनालबाईगी खुसु तेनकाप अमना मतिक मयाई लैबा तंबोइबा मागी खांबी मैरिंगलिबा मैबु मुथटकेको मैमुट पियो पाथौ खांबी मारी मैं मुल्लेदना तन्नमु मैं हो मिरंगे पाथौ खुसु तेलैबा पाथौ तंबोइबा महाकना तन्नमुक मै होबदी मैसाक फना खांबी मै वाइरे पाथौ सिंगलाई खम्बा हन्नमुक सुम मै मुटके खुमले मैरंगबु हन्नमुक सुमै मुटपा हौज मैं होके खुसु हैबा पाथौ तन्नमुक मै हो मैरिंगले अहमलक हन्न खांबी मा मुथटपा तम्मोइब कनानो अमुक तो यवा पौजेनगे अइना खांबी मै होबदी सिंगु खयों कनागी नमु ताइबं कनागी माननब तारनब खांबी मा होब नते अइंग मा तप थमोइना खांबी मा होदुना पलेम सकपी माबु तन फंगनबा खांबी माबु हौबने पाथौ खांबी माबु तन नमुक कसुमै हौगे चिंगलाई खम्बा पाथौ वांगलेन नाहक पुंगोइदी नारोत छाथुपना तंबा मागी मतौ येंगसिदो पाथौ यांगबना हा पांजुम्बा पाथौ मिसना कबाक खन सामु मिफम होंगदा तंबा मागी मतौबु मिथितना सिदो पाथौ याई फरे पाथौ हे माली शेम्बी ngasi korong nongda napari khumna khambi mai hobada khambi mai laksida palem sakwi mana hangna tholaktuna khumna sagmi mang lepirabadi ai phare adum hektin natta palem mana hangna pari khuman mang sa tholaktrabadi achakwa khambi mai da khumun yaibi kallage singu are pamana khangsanu sari pandom lomjak khebani e ma napari mang lepirarogaba एक हमी मैटेंग अराबा खुंथो खुंथाव मयो मांग फदब मयो तंगसम मयो खमी नंगी अच्छा को मैरी लगतगी लेसे में पले माबु पिनवियो खमी मैरी लगता पले माबु समुद्र ngasi korong nong खमी नंगी मैरी नong खुमन जाबी कलगे पुनेम जरिए ओह कयादा नुंगोलबा पारी खुमन मतौसे समु ममित अनिमक जेजेत इसिन खांबी मैदा थौनिरिबा खुमन पारी नंगबु ताब्रा पलेम नमा इहाग लागले पारी खुमन नंगबु समु मित पांगलो तारे यवा खुनसिन
사무트정 이파오이다. 그리면 또 랑온 아싸바 감히 머리력다 사나형 마수 빵카고 사무학장 땅카야문 아싸바 감히 머리력다 사무학장 땅카야문 따릉탁다. Khuman pari nungsan ba palem nama aibu sakhangdrabara Meiri Meiton Lishatpi palem oibi Imoinu ne. palem sakpi ma napari Khuman palem na mulai thijabadi malem sinmat thungledo ngasi korau nong palem na mutan theng na draba khami magi Meiri nong Khuman yaibi kat ke pai ba yung na leplu babu guru magi mathau jana palem na mu sauzare. Pari Khuman nangbu nungon paray huklaganu nungnang paray halodo. Pari Khuman nanggidamak laisembi palem namana samu pambom tingliye. palem sakpi ma khongsala si Khuman liran jaida yekna bana mai kai sin mathung na tem sing narakle malem sida palem sakpi ma ra hakna na pari Khuman hakpu palem sare ina khum sena langon biroga ba yekna bana palol kung na porol lolaba leifam sidagi khongsala si na parigi Khuman iran jaida. Imagi pari palem nama Meiri Meiton Lishatpi aise malem laida khongdaragi ko. Hey ma Meiri Meiton Lishatpi palem na pari Khuman na palem ingalong tambali kaman ma koi mom na khong kada manbi kutam namu mulai ton kon kawi sigalo malem thore le kapai sangjau le pakna na punem zeri ma. Sese pari Khuman nangbu tabara pari thamoi pibuk nung karigi aduk khoisauna bano karigi aduk pari pibuk ngaingamdabano. Pari Khuman nahakpu yekna tingkhang langoina babu tara lamba pangamba khutsu timen yayoi babu Khuman khutta pirage ko. palem na pari Khuman gidamak kubi nongdam biu. Sese pari na khambi mai hobagi khambi mairi thok na sakliba mahum mase paisilu. palem Ngasi korong nongda Meiri Meiton Lishatpi palem nama aihakna piriba asak pa mahum masigi asak pa Meiri asina timen ta masin oi mahum makhok asina timen ta khokpu oiraga timen yayoiba timen mang phadaba oirasan timen yayoiba bu Khuman khuttagi thadringai Khuman na khut chalingai pari na hakpu singu khoyum namu taibang kanana laksa khudum sandababu oirasanu. Sese palem sakpi ma na pari Khuman na khule da kun sarai phigau sagum yazeri ma. Hey karima tongnu palem achaba khami mai hom sidi likhap sab timi yai oi oi kre palem. pari Khuman paima khoisangu palem samuna nikpharoi palem oibi awase. Pari Khuman nahakna timen yayoi babu Khuman naranyai hek thadokibada Khuman nangbu yekna bana laksa khudum sanba oyuko. palem sakpi ma na pari Khuman na palem oi bi yawabu akau pari sanjaroi. Sese pari Khuman wanglen haujikti pari nahangna Meiri Meiton Lishatpi palem nama ahakpu taibang phawna tanphanglabanina isagi mang phadraba koloi minglenbu palem nama aina tholam lage ko. palem pari Khuman nahakti guru oina nasin nanaw ahum leirambadagi mathangi langon yaurakhido pari nangna taibang phawna sayolakpada palem nama aibu tanphangbanido. Pari Khuman nahaki ahan balangondagi mathang mathang putharakpa pusu pukokne pu ahalne namai bunayana sikna lengambane palem adu nongdagi nanat kaiphadabana nangi kaiphadaba minglenbu Khuman puren Pakhangba koloinaram lage ko palem na. palem sakpi ma na pari Khuman na sarai phigau sana palem nongdam naya thangbu yazeri palem. Pari hayeng tunglam sata Khuman nangi sada naudana mang phadaba minglela sibu kaugdababu oirasanu. palem naya thangdi soi phadaba nongdam ni. Pari palem na pibi ba timen yayoi babu sangyang lage
컴물레는 감비의 호우라 루렁싱콩의 키와 강건이로 서리소 이야 Pari matong pari. Pataw kusuhay ba? 버터 Kambi maring batam mamagi soy pajabati menta bulang le. Yay bi taway hing na ba silase. 아양땀 나 셀세 버터 Pataw kusuhay ba? 버터 Yay bi yamadi mang da ba yararoy. 버터 Pakhangba gi sadong usekpu usilloy halagay. 버터 찡라이 컴바 콜레이토로 야이비 망마나 한바따레 Pakhangba gi sadong usek. Tambamagi timenta jinbu tabaklong na yarohay. 버터 Pari Khuman nahakti pai malingjen kamal. Palim na Meiri Meiton Lishatpi ay hak na kambi may nungdagi thorak pada ngay ringay. Karigi yak na timsing na bano. Karigi saram satpu satpano. Khuman nanggi naram satpu yeng. Matang langon da saram satki mataubu lauraga. Khuman pai malingjen kaba. Pai makisi thang babu yeng uraga. Khuman pari nahakpo. Khuman kwakpa hay na kulay naram lagi ko. 발렘 이마나 꼴로이 비비야와디 망파도 보이보나 쿠멀레기 머탕랑온기 꼴로이 밀렌부 썰이 피가우 사는 야저리 Imagi pari Khuman. Laipam masidi wanglen sangkuina pantapadre. Palem nama ayakpu Khuman naranyay da puro. Ima naranyay panglagi pari. 발렘 석비마 나파리 쿠먼기 이란 자이드 콩도이르시 Hei male shirembi na pari mangang na khu leida kun malem ni sha pai na punem jariye 나파리 루왕 에학쇼 말렘 토레이 레이카 파이나 발렘 쿠야 카다 뿌넴자리 헤 마레 시레레 뿐비 레이머렌 사요ල් 오이리비 아시 따따비야 콩깡다비 이모이누 어홍아 사우비 나파리 쿠먼나 이마능 잉알로 타말레 까만바 코이몸나 콩카다 punemjeriye ma Haugatlo pari ahumak. Mangang Luwang Khuman. Ngasi korong nongda pari ahumak na. Sayon nyambi nama ayakpo. Hayrang punga thon. Layrang pungoy tel. Mayra saw na than. Mekruk may khu na. Taret chenja kat na. Kambi may sing may buhaw na. Irat thawni badi. Nama ayak na. Pai makay na peledo. palem Pari oiba ahumak. Nungay yay pa laypanaba. Nama ayak na kubinong dambirage ko. 헤 이마 발렘 나파리 아훔막 나 쿠레이다 군 짜레이 피가우 샤나 야제리에 발렘 Pari sing Mangang Luwang Khuman. Palem nama ayak na yawa paumenge. Unbi khoijang na natarodo. 발렘 Ngasi korong nong pari Khuman atonba. Khuman magi sangay kajaw mapangi maning ithang thangba yumnung ka. Kambi may kom siyemduna. Kambi may ringliba ka sida. Palem sakpi nama ay di leng da na laypam na duna layranido. palem Palem nama ayakti. Taibang yumnung sangbada palem nama lay siyembi. Meiri Meiton Lishatpi aygi koloy minglense. Imoinu ahong asawbi koloy minghun naragani. palem Namu taibang yumthong na Imoinu hay na kaung naragani. yawa manau tabisido palem Pari Mangang. Ngasi korong nongda pari oiba ahumna thamoy pangding manana. Koy na phamduna kambi may horiba laypham masina may pung punna pung asaw pung hay na koloy minghun kang haurasan. 발렘 Pari na koygi sada naudana thauram masibu soypada pangthokpabu oirasanuko pari. 발렘 발렘 농담 나야 탕디 꼬로 탁다슈 까파데 말렘 레이다슈 따파데 나파리 망앙 루왕 쿠만나 턱방적에도 발렘 이사비 망앙 루왕 아니기 야와부 뚱인나 발렘 이마레 셈비 이모이누 어홍아 사우비 발렘 모비 마학부 망앙 루왕 쿠물 이슬레나우 어홍기 짜다 나우다나 예 샤라이 카이나 삼타럭보다 나무 따이봉 юм농다 발렘 이마 이모이누기 막가이 레이퍼무 턱가우던 레이탐나봐 마이 혹bun가시다 서리 나목너르시 헤 이마 발렘 샥비 이모이노 어홍 아짜오비
ngasi korong nong sida napari oiba mangang luwang khuman ahumna sari namungjari palem ima nangi leifam nakai pungbu napari ahumgi sada naudagi yumnungda soi phadana leithamgani Chingu sidabadi apokpa Atingkok Maru sidabana khangsano sariso Mangang Luwang Khuman pari oiba ahummak na pasiloi nikta unbi khoijang na nataro palem nama ihakna leiba mafam khudingda pung ahum amasu inkhalakan pale pungdo pari ahumgi nakayum phamni Mangang Luwang Khuman pari ahumdi nama Imoinu aiga lengdana leiminai takpani masida su natte nama taret amasu leibane khangu nama aigi langone wata padaba nama ngaktane punna pung kaubane pungka ba leifambu pungka phunga haina kaubane he ima palem sakpi palem gilangon ima teret ki koloi minglen takpi yudo palem napari mangang luwang khumanda nungsida pari ahumma palem nama taret ki koloi minglendi hipopi yai popi hileima yai leima hikubi yai kubi yaisna kauna mingkhaina bani Mangang Luwang Khuman pari ahumma palem haujikti Imoinu nama aigi langon nama taret pu khanglabanina palem nama aihaksu ikai pham lairu laipungda laisanglage Mangang Luwang Khuman pari oiba ahummak Meiri Meiton Lishatpi palem nama gi nongdamdagi nungai yaibi marang kaina khunjau leisauna leipanjaroko palem napari mangang luwang khuman ahumna punem jarido palem Haya hay he ima sidabi nahanong korong nonglon taret malem leirol taret hongaida amam lesat narakpi hay ngay taibang yumthong laifam arubada leirure mangang dana yahore luwang dana chaktare khuman dana yahipnare iyakham inukham leima loisang karong phabi kaubi ima Hau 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 pharo ngasi korong nongda namom sakpi Piyainu kaubina hairang punga thol leirang pungoi thenduna maira maikruk kat taret chinjaga loinana ima nangi nakhong thamba leka manbada kachariye ima hainingba haijagi nijaningba nijagi hangjaningba hangjagi latna thongbu thingbiganu ko ima pinabiyo ko ima nangna hau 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 pharo namom Piyainu na punem jariye ima iningi bema imom sakpi Piyainu ngasi korong nongda imom nahakna milu napom ira sena Imoinu aibu ye kaibadi imom pai manungda yawa kari singoi ningba apamba karibu leibano yawa makhak thamda singoyudo nanem oibi Imoinu ikada palem sakpi inemdi Imoinu ahonga chawbiyo ngasi korong nongda Piyainu kaubi namomna palem sakpi bu yakai jabadi atei amagi nattedo palem namu taibangi Yumban londi turel gi lengoi dagi he na kuppi haina namomna tajaido palem namom sakpi Piyainu da taibang yumbalon takpiyudo punem jabani namo Piyainu na palem imom sakpi Piyainu imogi yawa tabadi paima pukning nungoli Imoinu nanem aihakna turel gi lengoi dagi he na kuplaba taibang yumbalon bu mariksum na takke ko palem sakpi inembo taibang nung sapa na sida mini mimana da namu pangsoi naina pan babu ungami namu taibang kanana
loimom phogei chon tadet chengaok chon kaurel changol than tayum na singyam harau mathoi tong nungai yai phana leipali namu pong kana mana tara sakthungda sarei phijet phithungda mongba yumlen sulingamda unbi safam sit chuba khelei machilang tang jarurel paina paima wakhal nungbangna awa hakchong langna mapalido palem namu taibang oibasingna sarei phiga paigum pangsoi naina panbano masa khaina takpiu namom sakpi Piyainu da Imawi bema Piyainu imom sakpio Imawi bema na hakna pausana pauhangliba adumak kamana na pauhangkrabani Imoinu nanem eigi ikada isabi Atingkok Maru Sidabana kari nungi namu pong oibana saray phiga paigumpai pangsoi naina panbano turen mongba isa khaigum paugdamu haina he ima palem sakpidi Imoinu Atingkok Maru Sidaba ipung loidi apakpa poklen pokpa satlen satpa ibungo magi makai phamda paudam khibadumak leirik khoda paudam biudo namoda Imawi bema Piyainu imom sakpi na hakti taibangi mama oina Khuman magi langon khudingi taloi singda sanduna pi pa oina leipan minanaba langon lakpinido palem Piyainu nangi lamsatpu namu taibang na satna hongnaba Imoinu aina pamba iram satpu thangleni sabidi Atingkok Maru Sidabada yawa pausana paudong khibabu mathangle na lirage ko unbi khoijang na natarodo na pa seloi nikta unbi khoijang na nata jarage do palemo se pausana khibani asumna he isano sida sayo loiribi nong chudana sai chotpi nungsa sadana sai kangbi achi tatabi akhong kangdabi isano oibina hakna malem khungang koi thang yumbung chang laikai pansang chang koi badi taret sengau paina lanyen babu namu pangsoi naina palhan badi khoimong kari nonggino isabi khoyum laigi lisatti asan mirai nai phade pungnung pangsoi nai phade hayeng taibang chadon wangam sudon makhaida chingu khoyum mai khoibu thoida che na luna ninglaroye he sabi lining thawo nasano Imoinu ahakti thanglen chingoya thangbu tangjaluren thakta thongna taibangbu nawok na konjabani taibang namu pongsa singna taibang lisat wang malan badagi pangsoi naina panbani doi sabi yoibu khoimom thumthoibidi sano sabi isano ohongwina hakna taibang yumbung chang thaujan lanbu namu ponglam chat karamba taibang lichat karamba dabu thaujan lanbu kubirambano laira tonta sarei phi thungdana tara chak thungdana leipaliba namu pongoiba singasina namu lichat karamba taibang miram chat kari soibadagi yoibu isano na hakna thaujan lanbu kubiramda khoimom nana mukna yam chenna maireina na hulalambano he sabi thangle nangbu tabiu Imoinu iram chat khoimom ihausa paima aina yadaba unbi aina khoijangdaba singbu hanna muktabu tengthajarakke isano khoimom ningthibi turel mongba isa khaibagum waram macha khaina pawdamudo na sabi oiba ikada he lining thawo taibang namu oiba singna korong nongja khudingi pukning walaisen paima haksol langba awawa wakhallaba pamel uphal akaibada phamna tara khutpun huklaba numidang inung yasangbada miyeng naksumnaraba momnu nujama thot karak pibu pangal khutnam thina hairang sangna saraba namu miram sat asigumba singasidi Imoinu aina maraloyum yaibu sanglamde thaujalanbu kubiramdi ye sabi he sano khoyum taibangi mamao isano unbi khoida daba pai manangi khojang daba lisang sitna pawdamudo he sabi bungo lining thau unbi pukning pi na tabi sido
ตราขุดปุ่นหกมาเทลลุกอยสินดัมบกีลายจะสินเตียงอีบูต่างจะลูเรียนตัวดักสำลังเท่าไตกุมไตระบะนมูหักสร้างดัเสียลิบะสระควางเสียนไตทุกละบะนุมิดังอินุงออยบดาสิงจามกอยขายระบะอหิงคมเลนตุงคุณตานบดาสระพีควางดัทงดระบะสิงกีมายุมมารานยายดีอิมวยโนไอนาเทกนักคอยนาฮุลาละเมยอยบุยอยมุมนิงทีบีชาโนนั่งในยานิงดบะนโมมิรัมจัดพัตตบบุปายมาเตงนลิวโดนาซาบีไอยีกาดาเฮไลนิงทวตาบิวเลียมไลงะสามอีตราเสียงสามอีสมุคงเสียงอีบูสุมังนงลังปันดาลายจะพานาไซนะให้ดกละบะนุมิดังไม่รามัมนะตราลุกโกยฮุกละบะตราขุดปุนซาริงไงนอยนูทุมพูสกละบะเลียมไลงารุกหุมละบะตราเสียงผูไปละบะนามูมิรัมสัดอดุกุมบะสิงมงบมารานยายดีนาสานเอาไอนาสมูไม่ได้นาเรเฮชาโนอเตียงบีชีดาไซโอลอยรีบีอิสาบีนามูปงไอยบะอิดายเรมไตบังซาสิงดีนามูปงลำขังจะดบันีคอยมานั่นมุกนพเดียโกไตบังลิกจัดโอยบนะฉันตักพิรามูนะหักนะเฮชาบีบุงไลนิงเทายาวามันเอาตาจระเกตราลุกโกยทงมาเทลลุกโกยอดปดากงยังขบีเตียกละบะอดุกุมบัตตรามาเทนจาระบะเยลังมาเทนพุทนภูเย็นสังทงนบยูวันดาทงบะสักปูตัมบะโอยบนะสาระบะนิงกังพิดายาวดนะมาเลียมไลดาพัมนะตราขุดปุ่นหุกละบะตราลุกโกยอริยมบบูมาดมหันนะสาระบะนามูปงลำจัดชิกุมบกีมงบมาไกพัมดีอิโมยโนไอนะยามเซนอินามมุกลำเมหันนามุกซูยิงลำเดชายอนยามบีชาโนยาวามาคักทำดาปายมาเตงนะปาวดมุดเฮซาบิโอปายมาฮุรันสัตตบีมียังการันนาดบีอุนบีปุกนิงซุมบีนุจามาทั้งเลนบุขยุมลายไว้นะทกันจบีมุมนูตาลอยมาสานอบุลังจะอายุไลตนาสมุอีเข่งทกนะเซทาบะยาทั้งอาคาทกนะวะไฮบะสมุคงก้าวนะวารักบะมุมนูมิสนาทัมบาลดาปีเรียมขักตามาปามยุมดะกุมมาดูยุมดะฮันบดีอดุกุมบัตตัมบดุกีมาราลยุมยายดดีนาสานเอาไอนะวางเลนมิกุบอมตะสูปลัมเดยามเซียนอินามมุกนะคอยมาไม่ได้นะเรเฮชาโนยอยบุคอยมอมนึงทีบีลายนุราเตียงบีไตบังลิสัดพัตตบายชาโนนังในยาดบสิงบูยาวามนาวตานาปาวดมูโดยพัมดาเฮซาบีทั้งเลไลนิงเทาไปมาเชลอยนิกตาอุนบีคอยยังนันตาบิวโดนูจามาทั้งเลนบุคอยยุมลายอยนบีอุนบีปุกนิงเลปีมียังการันนาดบีนากงนาไปตาดบีทั้งเลนเจงเลวสับอุนนาปุกนิงซาสันเจปีมุมนูจาออยบิสิงบูวักขันกดเลวกรามบาอปามลังกอยหักบาอุนบีปุกนิงละงมดาบายาเราชากิลิงเจนกุมบานุปาสิงดุกิทวายมิเรนดียายพมาเฮียาโลเยอดุกุมบานุปาสิงกีเสียงลงมิดปูคุมนาฮุลาลเมเฮชาโนยอยบุคอยมอมนึงทีบีลายนุราเตียงบีอิชาโนนังยาดบามอมนุมนุจาออยบิสิงกีมารมจัดปูมาทั้งเลงนาไซทาระอเฮซาบีอติงกกมารุสีดบาปกเลนปกปาซาเลนสัตปาวคอยมานารอนนงกีมาริงกียังเกนตงปุงบินามาเลมไลดาตักปบูสมจิตมาตวนไฮนาไวชิตปีตราขุดปุ่นหุกลิงไอดามายุมเลนบูอุพุลไลไมตักละบะสมจิตขุลามไประกาลายใจสิงโศกนะขุดเสียงระบะนุมิดังตราสินดัมบกีลุกขักปูอินุงเลนะไซนะทำละบะอดุกุมบะสังเลนดีทาวจาลันกูบดีไฮรุนุอหงบีไอนะวางเลนมิกุบอมตะสูปลัมดีอิชาโนนังบุทุมถอยบีขยุมไตบังกิมามาโอยาวามาคักทำดามุมนูนูจาอบิกิมารมจัดปูชินตักนะปาวดมอยกาดาเฮซาบิทั้งเลโลสระยมุนะเสดปีควางเสียนิงพัมนายบีสมุขุสาตัวนะฮิกุสังคงโตยนะฮิกมาบีมารันยุมเลนยายบุษายนะคมเลนตุงคุณตาละบะ
ꯃꯣꯡꯕ ꯌꯨꯝꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗ ꯌꯥꯍꯧꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯃꯃꯣꯡ ꯋꯣꯛꯅꯕ ꯋꯥꯔꯛꯄꯕꯨ ꯌꯥꯔꯦꯟ ꯈꯣꯟꯈꯩ ꯆꯤꯛꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯈꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯤꯆꯩꯕꯤ ꯊꯪꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥ ꯊꯪꯕꯨ ꯀꯤꯗꯕꯤ ꯄꯥꯏ ꯃꯅꯥꯁꯤ ꯊꯥꯡꯕꯤ ꯇꯔꯥ ꯆꯦꯡꯖꯦꯟ ꯈꯥꯏꯕꯗ ꯆꯦꯡꯐꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯆꯦꯡꯈꯥꯏꯕꯤ ꯇꯔꯥ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯌꯦꯂꯥꯡ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯐꯨꯍꯧꯕꯤ ꯇꯔꯥ ꯆꯥꯛ ꯑꯣꯠꯄꯗ ꯌꯦꯂꯥꯡ ꯌꯦꯟꯁꯧ ꯑꯣꯠꯄꯗ ꯐꯨꯔꯦꯟ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯑꯣꯠꯄꯤ ꯋꯥꯌꯥꯟꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯥꯡꯂꯧ ꯃꯊꯦꯟꯕꯨ ꯈꯥꯕꯩꯅ ꯀꯣꯠꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕꯤ ꯇꯔꯥ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯈꯥꯛꯇꯕ ꯌꯦꯂꯥꯡ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯆꯥꯛꯊꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗꯤ ꯅꯛꯇꯤ ꯅꯛꯂꯨꯗꯦ ꯍꯦ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯌꯣꯏꯕꯨ ꯌꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯤ ꯏꯁꯥꯅꯧꯅ ꯄꯣꯛꯁꯥꯕꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯄꯥꯏ ꯃꯈꯩꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦꯗꯣ ꯌꯥꯋꯥ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯥꯈꯣꯗꯣ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯪꯂꯦꯟ ꯏꯁꯥꯕꯤꯌꯣ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯗꯣꯝꯗꯦ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨꯕꯨ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯁꯛꯅ ꯊꯥꯒꯣꯟꯅꯗꯕꯤ ꯃꯊꯪꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥꯕꯤꯕꯨ ꯍꯨꯂꯥꯟꯅ ꯈꯨꯂꯛ ꯀꯣꯏꯅ ꯄꯧꯁꯥꯕꯤ ꯇꯔꯥ ꯆꯦꯡꯖꯦꯟ ꯆꯥꯝꯗꯅ ꯌꯦꯂꯥꯡ ꯌꯦꯟ ꯆꯥꯝꯗꯅ ꯐꯨꯍꯧꯕꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯇꯨꯝ ꯐꯨꯝꯅ ꯆꯥꯕꯤ ꯇꯔꯥ ꯈꯨꯠꯄꯨꯟ ꯍꯨꯛ ꯇꯧꯖꯤꯡ ꯍꯩꯋꯥꯏꯅꯔꯒ ꯁꯃꯨ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗ ꯆꯤꯝꯕꯥꯟ ꯃꯣꯏꯀꯥ ꯁꯦꯡꯗꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯖꯗꯦ ꯃꯔꯥꯜ ꯌꯥꯏꯗꯕꯨ ꯆꯪꯂꯝꯗꯦ ꯍꯦ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯊꯧꯔꯦꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯡ ꯂꯪꯁꯨꯡ ꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯋꯣ ꯃꯣꯝꯅꯨ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯤꯆꯠꯇꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯍꯦ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯈꯣꯏꯃꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯏꯃ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯎꯟꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯣꯝꯅꯨ ꯅꯨꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯆꯠ ꯅꯃꯣꯄꯣꯡꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯈꯣꯗꯣ ꯍꯦ ꯏꯁꯥꯕꯤꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯕꯨꯝ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯇꯨꯊꯨꯞ ꯈꯪꯅ ꯃꯥꯏꯔꯣꯏꯅꯕꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯔꯛ ꯆꯦꯠꯄꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯑꯗꯣꯜ ꯇꯥꯔꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯜꯂꯟꯀꯨ ꯍꯩꯕꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯥꯟꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯍꯩꯕꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯩꯁꯧ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯇꯝꯕ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯕꯁꯤꯡꯗ ꯈꯣꯟꯐꯝ ꯑꯊꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯆꯩꯊꯥꯗꯕ ꯃꯔꯥꯜ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯆꯥꯏꯒꯣꯏꯅꯨꯡ ꯄꯂꯣꯜ ꯋꯥꯡꯅ ꯀꯣꯟꯈꯥꯕ ꯃꯣꯡꯕ ꯈꯔꯥꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯕꯨ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯊꯤꯡꯕ ꯏꯗꯥꯝ ꯊꯥꯖ 12ꯕꯨ ꯊꯥꯖ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯈꯪꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯕꯨꯡ 30ꯕꯨ ꯃꯥꯛꯃꯩ ꯊꯧꯀꯥꯏ ꯊꯧꯈꯪꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯌꯣꯜ 8ꯕꯨ ꯆꯌꯣꯜ ꯂꯥꯡꯂꯝ ꯃꯈꯪꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯕꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯇꯨꯊꯨꯞ 3ꯕꯨ ꯊꯧꯔꯝ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯀꯥꯏꯗꯕ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯁꯛ ꯈꯪꯅ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯣꯌꯨꯝ ꯌꯥꯏꯗꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯅꯥꯎꯔꯩ ꯊꯥꯡꯉꯝꯗꯦꯗꯣ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎ ꯆꯣꯅ ꯂꯣꯏꯃꯣꯝ ꯐꯧꯒꯩ ꯊꯟꯅ ꯂꯦꯞꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜꯂꯟ ꯀꯨꯕꯤꯔꯝꯃꯦ ꯍꯦ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯑꯆꯤꯠꯇꯕꯤ ꯑꯈꯣꯡ ꯀꯪꯗꯕꯤ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯍꯣꯡ ꯑꯆꯥꯎꯕꯤ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯝ ꯆꯠꯄꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯂꯤꯛꯂꯝ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯤꯆꯠꯅꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅ ꯂꯩꯈꯪꯅꯕ ꯄꯂꯦꯝ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯨꯔꯕꯤ ꯃꯣꯝꯅꯨ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯄꯔꯝ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯤꯆꯠꯅꯕ ꯑꯈꯥꯛꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯤꯡꯒꯣꯏꯎꯗꯣ ꯍꯦ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕ ꯎꯟꯕꯤ ꯈꯣꯏꯖꯪꯅ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯃꯊꯪꯂꯦꯟꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯧꯒꯟꯖꯕꯤ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯕꯨ ꯁꯛꯁꯦꯝꯗꯕꯤ ꯄꯥꯏꯃ ꯎꯟꯒꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯁꯛꯁꯦꯝꯕꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯅ ꯌꯨꯝꯄꯥꯟꯕꯤ ꯃꯣꯝꯅꯨ ꯌꯥꯋꯥ ꯃꯈꯣꯜꯖꯦꯅ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜ ꯍꯤꯒꯨꯝ ꯊꯨꯝꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯀꯣꯟꯊꯥ ꯍꯩꯕꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯀꯣꯟꯖꯟ ꯍꯩꯕꯤ ꯃꯣꯝꯅꯨ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯨ ꯂꯟꯀꯨꯕꯤꯗꯤ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯄꯥꯏꯃ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯃꯣꯝꯅꯨ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯂꯤꯆꯠꯄꯨ ꯁꯤꯟꯇꯥꯛ ꯁꯤꯟꯗꯝꯅꯕ ꯁꯩꯊꯥꯕꯗꯤ ꯅꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯄꯥꯏꯃꯈꯩꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦꯗꯣ ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯑꯣ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯗꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯇꯣꯡꯆꯦꯠ ꯀꯩꯅꯧ ꯊꯋꯥꯟ ꯃꯤꯆꯥꯛꯄꯨ ꯇꯣꯡꯆꯦꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯅꯨꯡ ꯂꯧꯅꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗꯕꯒꯨꯝ ꯂꯣꯏꯗꯥꯝ ꯏꯉꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯂꯦꯜ ꯏꯔꯤꯛ ꯁꯤꯡꯊꯥ ꯉꯝꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯅꯃꯨ ꯄꯣꯡꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯆꯠꯄꯨ ꯁꯤꯡꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯍꯦ ꯈꯣꯏꯃꯣꯝ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯍꯣꯡ ꯑꯆꯥꯎꯕꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯅꯃꯨ ꯄꯣꯡꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏꯗꯥꯝ ꯊꯥꯖ ꯀꯔꯝꯕꯗ ꯆꯍꯤ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯀꯨꯝꯆꯟꯕ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦꯟ ꯇꯥꯏꯒꯗꯒꯦ ꯅꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯀꯥꯗ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯩꯊꯥꯔꯛꯑꯣ ꯍꯦ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯅꯁꯥꯅꯧ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯀꯨꯝꯆꯟꯕ
ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯂꯥꯛꯌꯦꯟ ꯇꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯗꯥꯡ ꯋꯥꯛꯁꯤꯡ ꯊꯥꯒꯤ 12 ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯁꯖꯤꯛ ꯃꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯥ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯀꯨꯝꯆꯟꯕ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯂꯥꯛꯌꯦꯟ ꯉꯝꯗꯥꯏ ꯅꯣꯡꯅꯦ ꯂꯥꯛꯌꯦꯟ ꯉꯝꯗꯥꯏ ꯅꯣꯡꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯔꯝ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤ ꯇꯧꯖꯔꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯅꯥꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕꯕꯨ ꯂꯦꯞꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜꯂꯟ ꯀꯨꯕꯤꯔꯝꯃꯦ ꯍꯦ ꯏꯌꯣꯏꯕꯨ ꯈꯣꯏꯃꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯖꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯝ ꯆꯠ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯅꯃꯨ ꯄꯣꯡꯂꯝ ꯆꯠ ꯑꯐꯕ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯊꯪ ꯂꯦꯡꯅ ꯅꯇꯥꯕꯗꯤ ꯅꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯏ ꯃꯈꯩꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦꯗ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯗ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯌꯋꯥ ꯄꯧꯁꯥꯅꯔꯤꯕ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯝ ꯆꯠꯄꯨ ꯃꯉꯥꯡ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯈꯨꯃꯟ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯁꯂꯥꯏ 8 ꯁꯝꯊꯔꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯂꯤꯡꯅ ꯂꯩꯄꯥꯜꯂꯕꯗ ꯆꯥꯔꯣꯜ ꯁꯨꯔꯣꯜ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯁꯤꯠꯅ ꯃꯩꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯡꯅ ꯁꯝꯕꯒꯨꯝ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯆꯥꯗꯣꯟ ꯋꯥꯉꯝ ꯁꯨꯗꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯧꯀꯥꯎꯗꯅ ꯆꯠꯅꯕꯕꯨ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯁꯅꯣ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯍꯦ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯊꯧꯔꯦꯟ ꯑꯄꯥꯟꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯂꯤꯛꯂꯦꯡ ꯂꯥꯡꯁꯨꯡ ꯌꯥꯏꯑꯣ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯅꯌꯥ ꯊꯪꯗꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯊꯛꯇ ꯀꯥꯞꯐꯗꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯗ ꯇꯥꯐꯗꯕꯅ ꯅꯁꯥꯅꯧ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤꯅ ꯁꯥꯌꯣꯜ ꯂꯥꯡꯉꯣꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯂꯤꯆꯠꯄꯨ ꯂꯝꯇꯥꯛꯆꯔꯝꯒꯦ ꯌꯣꯏꯕꯨ ꯈꯣꯏꯃꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤꯌꯣ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯄꯥꯏꯃꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯎꯟꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕꯕꯨ ꯂꯦꯞꯅꯃꯛ ꯊꯧꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯀꯣ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯌꯨꯝꯕꯥꯂꯣꯟꯕꯨ ꯄꯧꯁꯥꯅꯈꯤꯗꯣꯏꯃꯣꯝ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯣꯝ ꯁꯛꯄꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯄꯂꯦꯝ ꯅꯅꯦꯝ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯖꯕ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯝ ꯆꯠꯄꯨ ꯈꯪꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯌꯨꯝꯂꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯎ ꯂꯩꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯍꯣꯡ ꯉꯥꯍꯣꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯄꯥꯟꯒꯅꯤꯌꯦ ꯄꯂꯦꯝ ꯁꯛꯄꯤꯗꯤ 이내모 ꯄꯂꯦꯝꯅ ꯎꯟꯕꯤ ꯈꯣꯏꯖꯪꯕ 이내ꯝꯒꯤ ꯄꯥꯏꯃꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯌꯨꯝꯕꯥꯂꯣꯟꯕꯨ ꯅꯇꯥꯖꯕꯗ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯀꯧꯕ ꯅꯃꯧꯗꯤ ꯄꯥꯏ ꯃꯈꯩꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦꯗꯣ ꯄꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩꯕꯨ ꯌꯥꯜꯂꯦꯗꯣ ꯍꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛꯀꯨ ꯂꯟꯀꯨꯕꯤꯌꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯀꯨꯝꯆꯟꯕ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯂꯥꯛꯌꯦꯟ ꯇꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗꯥꯝ ꯋꯥꯛꯁꯤꯡ ꯊꯥꯒꯤꯗꯤ 12 ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯣꯔꯧꯗ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯍꯣꯡ ꯑꯆꯥꯎꯕꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯁꯛꯄꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩꯔꯤꯡꯅ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤꯖꯕꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯧꯅꯤꯖꯒꯗꯒꯦ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯅꯃꯧꯗ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯂꯦꯝ ꯁꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯥꯄꯥꯔꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯗ ꯀꯨꯟꯅ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯔꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯐꯝꯂꯥꯡꯗ ꯂꯩꯐꯝ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯈꯨꯃꯟꯋꯣ ꯏꯃꯣꯝ ꯁꯛꯄꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯏꯃꯧꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯅꯃꯥ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩꯕꯨ ꯃꯩꯔꯤꯡꯅ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤꯒꯗꯒꯦ ꯄꯥꯎꯍꯪꯂꯤꯌꯦ ꯍꯦ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤ ꯄꯂꯦꯝꯃꯣ ꯅꯥꯄꯥꯔꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯑꯇꯣꯟꯕꯅ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯩꯔꯤꯡꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯩꯍꯧꯁꯤꯡ ꯌꯥꯊꯣꯛ ꯄꯨꯡꯗꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯏꯌꯨꯝ ꯏꯔꯥꯟꯅꯨꯡꯗ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯩꯍꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯀꯩꯗ ꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯄꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯄꯂꯦꯝꯃꯣ ꯁꯦꯁꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯣꯝ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯎꯟꯕꯤ ꯈꯣꯏꯖꯪꯅꯅ ꯇꯥꯔꯣꯗꯣ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯥꯔꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩꯔꯤꯡꯕꯗꯤ ꯄꯥꯟꯗꯅꯦ ꯃꯩꯍꯧꯁꯤꯡꯗꯅꯦ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯊꯪꯕ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯂꯥꯏꯐꯝꯂꯦꯟꯒꯤꯗꯤ ꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯤꯡꯎ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯀꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕꯗ ꯍꯧꯕꯅꯦ ꯃꯔꯝ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯄꯥꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯂꯣꯟ ꯈꯥꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯣ ꯄꯥꯟꯕꯨ ꯌꯨꯝꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯨ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯐꯝꯁꯦ ꯃꯩꯍꯧꯐꯝ ꯐꯨꯡꯒꯥꯅꯦ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨꯒꯤꯗꯤ ꯈꯥꯗꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯔꯥꯟ ꯌꯨꯝ ꯆꯪꯉꯩꯗ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯕꯝ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯩꯔꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯦ ꯍꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯠꯇꯕꯤ ꯑꯈꯣꯡ ꯀꯪꯗꯕꯤ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯆꯥꯎꯕꯤꯌꯣ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯔꯟꯕ ꯈꯦꯟꯐꯝꯗ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯔꯥꯠꯅ ꯃꯩꯍꯧꯒꯗꯒꯦ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯅ ꯅꯥꯔꯜ ꯋꯥꯏꯔꯛꯄ ꯈꯨꯃꯟ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯔꯥꯠꯅ ꯃꯩꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯄꯂꯦꯝꯃꯣ
pari khuman nahakna palem nama imoinu aibu tan phangnaba khambi mabu mairing khiba korong numit adudi loidam waksing thagi tareni panba korou dudagi khambi maihongna mairing lakpana waksing thagi tarani thoini phawba korou tarukni supna khambi mabu mairing khibani do asumdi yawani palem napari khuman aton mana thodu nungbi nungba anibu takna yaina maithok hanki maithok adu launa khambi mabu maihokhi pari khuman maithok londi nungkhe ne thodu nungkheta maiba singbada thokpa maithokpu khambi maiseng araba khambi munai daba mingkongnaye palem sakpiyo nungkhet maibagi maithokpu khambi maiseng araba mutnai daba khambi kaubadi kaidong nongdagino takpiyo ne Piyainu namauda imom sakpi Piyainu wo nahanong singu khuyum laining tho mapu magi irat thaunida katliba khambi maiseng araba khambi mutnai daba mangphadaba ase palem singu sidaba magi matik mayaidagi thokhibani adugumba khambi maithokto mangphadaba oibana thaudu nungbi nungbada sangkhibane maram masi leibana pari khuman nahakna thaudu nungbi nungba taknabada khambi mabu maithokpani do khambi maiseng arabana singu magaida mairinggadabani he ima ayuk chara nongdambi numidang chara nongkhaibi imoinu ahong achawbiyo singi singthoklon koloi minglen leibra pamel karamba singna khambi maihaugadage takpiyudo namom Piyainu da palem pai malau sing saubi imom sakpi Piyainu palem unbi khoijang na tarodo palem khambi mabu mairingbada singi singsak akaknaba leite pamel thaktagi madom makhok loiduna kelakpa malem leida taraba akangba usawasa unawana na oigadabani singlam mabu thibada tala akangbaduda khusu thang ten thaparoye kari nungino palem macha khaina takpiyudo ataigi natiye Piyainu nasabi pari khuman mana palem mama aibu leithiba khongdoirakpadi khusu thang yaukhidi palem khusu timen tasu yaukhidi khusu lirung ten yaukhidi pari khuman magi atappa ayingba areppa thamoina mapu mabu thamoinungda che na konduna pale mama aibu leithiba khongdoirakpanido adu nongdagi khuman pari mahakna khambi mairingba wanglenda pamel thaktagi madong kenjarakpa akangba talama samarengna khambi mabu maihaukhibani isanu leima Piyainu palem leisem imana singoiriba yawase asengbadi yawani nasabi khumal aina khambi mabu maihobudi malem thake taba usawasa unawana na mairingbani paramasi kaiphadabana Piyainu palem paring pathap kaidana singi singlam maigi maithoklon parambu sumna thamduna tareni panba waksing thagi koro yaiphaba pungpham maktada ahanba khambi maibu maithok handuna maihoro khambi mabu maihaugadaba ahanba leiphamdi taibang yumnungda natiye pandane palem namu taibang nangi nayung kharai thungal wangma singkhai pangba maikaida madong kelakpa unawana na maisam oiduna nungkhet na oirabasu maiban oirabasu khambi mabu maithok handuna leiphamduda ahanba oina khambi maibu mairing o palem khambi mana mairi nai na saklaklaba wanglenduda hai lei katlu sieng katlu taret senja katlu hai tha lei thadi lakoina tawgano lachi na tawo he ima chakulan kubiyo asapo khambi magi makada yawa karam chingoina haija nonja thoni jagadagi takpiyudo palem imoibema Piyainu asakpa khambi magi maphamda haija nonja thoni badi asumna yawa singoina jawo palem he khambi mai maitreng araba mai mangphadaba mai araba mai tangba mai maishamba mai khomba mai maithoi maihenba mai o sanasu lupasu sengsu phausu pumnamak nangondagi loina thokpani khambi nangbu iran yaida puraga irat thaunibadi
ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯦ ꯌꯥꯏꯐꯒꯦ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯆꯥꯛꯀꯨꯕꯤꯌꯣ ꯂꯟꯀꯨꯕꯤꯌꯣ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧ isu isa inay pumnamak sena khaina hanbigano he mai kouba lai nahangna thaujalan kubiyo haiduna ngakta sarai phi yetuna punem jawo he ima wayel wangam thorangbi huyen lanchin saphabiyo kurum lei pairaba tungda karamba sinthabu pangadage takpiyu do palem imoi bema piyainu asumna khambi magi maphamda singoi jagani ye he khambi mai nangbu irannyai pujarage khongdoirasi hoyarogaba asi haina singoi jaraga khambi asakpado nayum naranyai gi phunga tamna puduna taibang nayum nungda sangduna phunga manungda thamo hana phunga da thamlamba singduga punna thagat minaduna khambi mabu mairing o haikat laikat tam o maira saung na thalo mikruk maikhu khuro tare senja katlu khambi mabu maihau khrabadi koro tare ni sudri phawba maimut phadiye he malem le sembi palemo koro numi taruk ni supna khambi mabu mairing badi napari namom oibana ngak kadabli sat tawroi daba karamba masa khaina takpiu na paseloi nikta unbi khoijang nana taro pari imom animak imoinu aigi ahakpa yawase palem korong numit asidi taibang yumnungda I thokpa sanga nga chaw sajau sahidi namung na ye saknam phinam tawgano sakmang yumang cha thakkano miyeng nattaba lisat nattaba satpa yadiye khatna chaina asawba nga o pi pa ani thamoi pangding sap manana pangthok minawo saktin phidin nagano imoinu namana yadiye param singa sibu ngaktabadi kasaman gi mahai phangloye param sibu ngakna thamoi pangding manana mitlu napom ira hauna imoinu nama aibu ira thongnirabadi lepna kubiye khango he ima imoinu ahonga chawi palemo napari namom anina palem yathang ahba luda thongna thau pujaraki he ima loidam wakching thajagi tari ni panba koro yai phanongdagi taraga ni thoini panba koro numit phau koro taruk ni chupna thauni jabada hairang haikat leirang lekatpa taret chenja singkoklo tuthupto takpiyu do palemna imom sakpi piyainu palem imoi bema paima khoijangu palem khambi mabu haubadi ahanba korausu amambada mairing o aroiba korausu amambada khambi mabu maimutlo hunga lairuda haitha leitha tawo ladi lasina thawo ahanba korong numitta maira ama mikruk ama hairang ningthiba ama katlo leirang thawai na taba singna daba lei angoba ama katlo hairang madi haisung naidaba katlo tare senja su ama khaktama katlo ani suba korong numittadi hairang ani leirang ani lei angoba ani akatsen ani maira ani mikruk ani katlo asumna korong nong magi katliba polam sing hengatuna katkani korong taruk ni suba aroiba korong numit loidam waksing thagi tarani thoini panba korong palem nama imoinu aina taibang malem da khongdarakpa korong numit asidi thongni aroiba oibana thoina hena seksinna thongni jawo palem he palem sakpi ima koro taruk ni chupna hikat tekat tamjarakpagi haiman leimandi karamba koro wanglenda napari namom oibana khunjaba phangjaba yagadagi asakpa khambi mabu karamna maimutkadagi waram singado macha khaina poktak piudo palem piyainu imoi bema khambi mabu maimutpadi asakpa maihum mabu thudektuna maimut phadedo palem madom tumna lomna sakthok hangadabani loidang waksing tha tara humdoini panba maihau mairing ba tari ni suba korong numit ki numidangda khambi mabu maimutkani korong taruk ni supna katliba taret senja pulap punna thongani hairang lairang pumba marakta kaithokpa yade maimutpa korong numitta loina kaithoktuna haimal laiman khungani palem
taibang maran yumnungi mitamak sindamgani mitop kana matana sahan chilhan phade doi mo he palem sakpi inembo haiman lemon khunjababu mitop na tara chindam naraba laikai pamba lan khrabadi kachariba tamba magi mara nungda karamba amang ata lebage poktak piu doi inemna inengi bema Piyainu tamboi ba maranung nungaige yaipage punsige nungsangge Imoinu imagi kada irat thongni jabanido palem nama aigi haimal leiman luklembu phangjaraga nungai yaipa tan phangjagadaba mitopna phangkhrabadi nungai yaipagadaba hi yaibu laikai panba lana chatkiye khangudo palem mitopna nama aigi luklembu phangan haidiye imom palem sakpi inembo khambi mabu maimut kadaba aroiba korau singbum tare ni sanba numitta lainungda panba maram manga adum hikti natraga taret jauna nama ingonda katlo palem mai sangdaba potlam manga duna hiktraga ahum anaiba ahaw athum kattuna thauniraga thauram loigadabane palem khambi mabu maimut kadabani singkhak asakpa lemhan phade tare ni subada maimut pangam haudrabadi nipani suba korauda khambi mabu maimut kadabane param pathaw kaihaidiye Imoinu ahong asawi palemo khambi mana maimut khratung utning ut aduna mapham kaida hundokani takpiu do palem imawi bema Piyainu khambi maimut pagi ut ado lemna manghan phade ut ado lauraga taibang nangi ingkhol saigoi nungda saigadabani wahaidi asumna haigani Imoinu imana haye palem ima magi ingkhol saigoi nungda mahei marong uhai wahai haipal leipan mana masing pumba anoba yening hullo tin kang mahik matang phatta haudi matin makang ta phadiye Imoinu imagi yathangne asi haiduna ingkhol akoibada sayo matin makang phatta haudi taroye imo asumna paring pathaw kai pharoye marakta thawasi kai khrabadi mapu mana thaujan bide khangudoi mo he ima leisembi asi tatabi akhong kangdabi Imoinu ahong achawbiyo taibang nongsa pandi namu ponglam khangjadabna laira atontan khamle ayeng chengba maramna korok singgung tarukni chupna irat thauni jabadi marak mahada akai atoy yauraktuna imagi nakaida langjabagum thokadra pai manungda Chinglai ihun langjaido namom oibi Piyainu di chaku haibi lalku haibi palemna kubi dongdambi duna laira atonta khamlei ayeng chengbasingna korou no matang wakching thagi taragani thoini panba korou numit asi khakta khambi mabu maihoduna irat thauni jabada latna thongbu thingbiganu imo namu taibang oiba magi tawja maheimalbu yengbiduna thauja lalbu kubiramu haina palem ngaklo thamba leka manbada namom sakpi Piyainuna khu leida kunduna punem jariye imoi bema Piyainu palem Imoinu ihak sanga manabiyo Imoinu ahonga saubi aigi sahi kumja kumsanba kungi lakyen taiba loidang waksing thagi tarani thoini panba korong numit asida nama aihakpu ngamjaba hairang leirangbu haikat leikattam khambi mabu mairingduna maktraba thamoina ayingba atappa unbi nungi yawana sinban moika setna singoiduna miluna pom anida ira hauna ira thauni jabadi Imoinu ahongbi aina lepna thaujalan kubiramgedo palem imom sakpi Piyainu pai manung nanganu imom palem sakpi inemo yawa manaw tana yaifa nungai nongdambiramudo palem Piyainu imom sakpi nanem Imoinu aihakna thanga yumnung sang laikai pansang koina namu pungbum khudingda taret senja lanyenba yaifa nungai nongdam lubadi ahongbi aina asan miran nairamde paima phigai paina pukning pangsoi nairamde do yonglei milei naina ahongbi aihakna thaujal lallelamde do namu taibang panbada mana tawjamangi mahai taibang mana phangjabane inengi bema Piyainu palem sakpi
Imoibi na hakti nanem Imoinu aigi iramsat paima aigi khoidaba unbi aigi khoijangba ahongbi aina yazaba pumnamakpu khanglabi Imoinu ihaksang oibini Palem. Piyainu Imoibi mana hakna nanem Imoinu iramsat taibang yumba lonbu yumthong sanna namu miramsat oinaba taibang sadol wangam sudol phau maina wai tangna sam satna hongnaba sintak nongdam lamo Palem. namu pong oibana taja khangjaduna Imoinu aigi iramsatpu param kaida lisatlabadi nungai yaibi marang kaina punsi nungsangna khunjau laichauna laipanbabu oirasano He ima lay shire lay punbi. Lay maren sayon oiribi Imoinu ahong achawbiyo. Palem nangi naya thangdi korok thakta kaphade malem layda taphade. Piyainu kaubi namona naya thangbu lurel thakta thong thau pujarage. Namom sakpi piyainu na khuruk khudak san sana malem layda kun punem jariye. Hung pokpi. Tagup haukup lahi pun tareng jing hingkobi thup kobi layola tanobi kobi ima namomna thogal tawjagi nakai pungda hanjillasi nate bamda terasi ma ku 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 Haujik tabikre Radio Lila Meiri Meiton Lishatpi Imoinu Lila sida saktam langkibasing Atingkok Maru Sidabagi khonjalda Loitongbam Brajamohon Mangang khonjalda Thounaojam Ibocha Luwang khonjalda Tonjam Priyobarta Khuman saktamda Bilat Meitei Chinglai Khamba Pakhangba khonjalda Yumnam Darendrajit Phunan khutsu Tenheiba khonjalda Brideep Yanglem Imoinu saktamda Modhubala Sanaban amadi Piyainu khonjalda Ningombam Kalpana Lila iba Bilat Meitei Lila puthokpa Sanjit Saikho Lila si Diamond Radio channel na puthoksaba Radio Lila ni